Yesus dodong aku molomar si tanana ibana tinggalkan nasara pasolatan yang mahiarang di sini Tuhan Yesus domaki saihu loroku Yesus olo aku namai Shalom. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Korin Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan Tikyon, di Pasorata, di bagasan Kebaktiata Arianon. Asa tapahibul ma ate-ate dohot pikirata lau marsaur di bata mahite kebaktiata di bagasan Arianon. Dinaing mamuka hita di parminggota adorakso tapuka parminggota jumulo mahita martangiang di bagasan rohat tabit. Bersaat teduh dimulai. Amin. Tapuka memasuk maredde hita. Di bagasan gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di parbadia, namano palangit dohot tanoon. Amin.
Sai pabotohono mudo tuau dalan hangoluan. Sunma lasni roha dia dopan ni bohim. Akka hasudungan ni roha masa di siamumu saleng leleng na haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di papatar hodo dirim marhite-hite hatami. Nong doho dohami di halomon roham. Marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohanami. Asa hutad dahami ho. Jala asa hutangihon hami suarani anakmu. Jala asa hujalo hami to di perbadia. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bigima hatani dibata patujulu jamita di pengguta sereron ima minggu na paduahol dung Epipanias na tersurat di Sada Korintus bidu 12 mamuka mai sian ayat sada saat rodi ayat 10 sada asa tajahama margati soring di ayat naparpudin non rapak kita majaha songono ma hatan itu hatta alai di pangidoro hakku aliak kadongan naing matorang boton muna taringot tu ari partodion di baheni hubabotohom matuhamu daktar baik kalak nama katai marhite-hite todi ni debata maburai Yesus jalaholan marhite-hite todi perbadia do targoar Yesus Tuhan ragamdo ulaon dihuria alai sada do Tuhan alai
Lau manupak do di basa-basahon jala di pateridahut to di itu ganup. Tuna asing muse haporseao di bagasa todi nasadai. Tuna asing waso pamalupo di bagasa todi nasasadai. Rak majahita alai saluhu nai di patu patodi nasasadai. Ay asing-asing be disagihoni tuganup guru lomo ni rohana. Ola nima sahakna mertua ma akan ubege hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tato potima dusata nagudangi diadupani di bata martangiang mahita satoki di bagasan rohat tabi.
martangiang mahita. Ale amanami parholong roha, rodo hami marsoba tuadupamu, manopoti jala manol soli sudi dosa dohot pangalasion nami, asima roham dihami. Sesama sudi najat dohot dosa nahu baik kami di julum. Alani holong ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, namate humoko pami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. Ay musat pe akaduluk jala humutal akarubian. Alai anggo asiasiku nasotupa musa sianho. Jala padan ni hadame oku nasotupa humordit. Ninna jahoba siasiho. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Tatangihom ma hatani debata nagabiru ninggulune baru di bagasa mingguta sadaron ima natar surat di Evangelium si Matius bidut 22 ayat 37 songono ma tar surat di sih. Jadi di dok Yesus ma sisa siha holongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Idosahan atong rak mangidogugu mahita tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tu hatami. Amin.
hinatidakon ma haporseao tai songo na hinatidakon ni dongata sa haporseao di Portibion rak madok mahita. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dusan nama no palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tiluan si Maria nagabi-gabi seton di porbadia adorang soabubuhan ido tuhata nama naon na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetarpajal lo ibadah di hau pinor silang jala tua tu banua turung ditanam namula mangulu di hari patuluhan nama naik tu surgo laudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargugu naso hatulusani di simay ibana kaya mamula sugut tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea dito di parbadia jala adok sada huria na badia huria hato panira Kristen akan na badia do dia sesadi dosa do dihatai na madok mula mangulu sugut daging halak na mate do dia ngulusul na surah sudah amin. Marilah kita dengarkan berita jemaat kita pada minggu ini. Poin pertama, pelayan kebaktian yang melayani kebaktian kita pada siang ini, Inang Fikar Martauli Manurung STH. Poin kedua, ibadah video YouTube pada hari ini, Minggu 16 Januari 2022, ibadah melalui live streaming YouTube dilaksanakan pada pukul 11 WIB. Dan untuk live streaming sekolah minggu telah dilaksanakan pukul 9.45 WIB. Poin ketiga, berita duka cita penghiburan. Pada hari Senin 10 Januari 2022 telah kembali ke rumah Bapa di sorga Saudara Nixon Sibarani, tutup usia 37 tahun. Alamat Jalan Saudara Ujung, Gang Karya Medan, Sektor 6, dan telah dikebumikan pada hari Senin 10 Januari 2022 di Lagu Boti. Penghiburan atau mangapuli dilaksanakan pada hari ini, Minggu 16 Januari 2022, setelah kebaktian siang atau pukul 12 WIB. Poin keempat, anggota jemaat bertambah. Sejak hari ini Minggu 16 Januari 2022 diterima menjadi anggota jemaat Bapak Sahat Ricardo Butar-Butar, Ibu Mutiara Noventin Fanie, beserta satu orang anak. Alamat Jalan Saudara nomor 15 Medan, masuk sektor 3. Mereka pindah dari HKBP Simpang Penara, Resort Simpang Penara, Distrik 29 Deli Serdang. Untuk itu, kami himbau kepada keluarga Ricardo Butar-Butar jika hadir untuk berdiri di tempat. Terima kasih. Nanti selanjutnya setelah ibadah selesai, kami undang Bapak dan Ibu untuk berdiri di depan gereja dengan Inang Fikar. Terima kasih. Berita kedua, pemberkatan pernikahan. Hendak menerima pemberkatan pernikahan Saudara Chandra Lambok P. Nahulai, putra dari Bapak Kalang Halomoan Nahulai almarhum, Ibu Mintaria Boris Tumorang, alamat Jalan Santun Medan, anggota GKP Jemaat Khusus Air Bersih Medan dari Sektor 1 dengan Saudari Yenti Simbolon, putri dari Bapak Osmar Simbolon almarhum, Ibu Henny Borusihole, alamat Hutasi Husapi Rianiate, anggota HKBP Riniate Resort Onan Baru, Distrik 7 Samosir. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Jumat 21 Januari 2022 di GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, masuk pukul 10 WIB. Poin ke-6, katesisasi CD.
Kelas katekisasi Sidi tahun ajaran 2021-2022 di jemaat kita akan mulai belajar pada hari ini Minggu 16 Januari 2022 masuk pukul 15 WIB didampingi orang tua anak katekisasi Sidi. Poin ketujuh, rapat majelis dan sidang umum jemaat. Dalam rangka penyusunan program kerja dan anggaran jemaat pada tahun 2022, maka pada hari Sabtu 29 Januari 2022 mulai pukul 10 WIB akan dilaksanakan rapat majelis dan sidang umum jemaat bertempat di gedung gereja. Dihimbau kepada semua majelis dan utusan masing-masing sektor, yaitu 2 orang per sektor, agar menghadirinya. Dan berita jemaat ini adalah sebagai undangan resmi. Poin ke-8, persembahan ketiga. Pada hari ini, Minggu 16 Januari 2022, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan pembangunan gedung sekolah minggu. Berita jemaat tambahan, berita duka cita. Pada hari Kamis 13 Januari 2022, telah kembali ke rumah Bapa di sorga, Bapak Perlindungan Pardede, tutup usia 66 tahun, alamat Jalan M. Nawi Harahap, Gang Bersama Medan, dari Sektor 4, dan telah dikebumikan pada hari Sabtu 15 Januari 2022 di tempat penguburan umum Amplas. Diakoni telah berjalan. Demikian berita jemaat kita minggu ini. Dapat sadar hota martang yang mahita. Ale di bata aman nami na marhabang sa di banwagidjang mauliati ma suba nami tuho ale Tuhan apala di tikyon. Dinaong totong di pasahato tu hami pasupasum dohot akka dengan di basam. Boy hami totong makangulhoni di bagasa kahipasok kami sa daryo di ari na pinarbadian mon. Pungu hamil itu hadi bakat joromon ima dinalaho mamuji dohot pasangapong war muda badiai dohot makamulatehon sudi aka asiniroham nong tolas tungulunami. Alani maletuhan nang di ngulunami dohot di tonga-tonga ni pasoran nami di tonga-tonga ni huriamon totong mahona marhuraja di hami na mangalehon hai pasot tu hamil ituhan gaduk marsadasada. Jala totong lehonom wakana ulina dengga di tonga-tonga ni pasoran nami. Jala totong padosom mutahi di hami laho pamajuhon huriam ima huria GKP arbesyon le Tuhan. Atong alani mal Tuhan nang ditikyope totong maho pasahat tami tuho akan masa di tonga-tonga ni huria nami. Jojo tu hami le Tuhan di bagasan holso alani akan masa di tonga-tonga ni hasyanganon. Jala tarlumubil Tuhan nunga 2 tahun manipat hami nasai totong di bagasan holso ni roha alani pandemi COVID-19. Suang-songoni mali Tuhan nangaka ama nami do ina nami nalanjut usia. Nasai totong do pele Tuhan nasida ibadah di bagas nasida masing-masing. Alani mali Tuhan totong pergugoy na sida, jala totong pahibas na sila Tuhan. Asabuy totong marlas ni roha hami ka di tonga-tonga ni huriamon, laho mamuji pasangapok ko. Song-songoni mali Tuhan na kay ianak kon nang pinalumehom mo tuganuk rumah tangga nami be. Ho matotong Tuhan na madongan na sida, jala ho matotong Tuhan na ngalehon akaslas ni roha to kay anak kon nami. Tugu-tugu na sila Tuhan, jala na tarlumobi ajari hami akan atoras na laho mabuan na kaya nakon nami tu adopan mo na badiay. Ay holak ko do ale Tuhan na buhay pangalualuan nami. Jala holak ko do ale Tuhan na buhay paluho kami siya nakamara dohot siyan akaholson ni rohay. Asa totong ale Tuhan, di tonga-tonga ni huriamon, buhay hami ni marlas ni roha laho pasangapok ko. At tongalani mali Tuhan, dititinong hubigi hami,
di bagasa sa daryon, naong ro ama nami ima si Nixon alituhan si Barani, na ro matapotok ko tu habang sabi di omi, dohot ama nami si perlindungan perdedi. Alani alituhan, alani parsiranga perdaging oni, marsak jala tariluilu do aka keluarga na ditinggalhon na. Ho matatong Tuhan na manurutod dimtod di porbadai turohan ni ganuk keluarga, laho mangalehon pangapulyon na sumurungi, asa unang hinorhon ni akka arsak, dohot si taonon na ro tutonga-tonga ni keluarga, gabi patubu aka padelean, alay totong masuat toto aka keluarga letohan aka pakirimon na siyan hoy, dibalik ni si taonon na tinaon na sida di apala ditikyon, pasahatom mudo muse akalas ni roha tudulan naryon. Ato nga letuhan, apuli masude hami ng huriam, asa totong buhay tuwa ka ari na mangihuton, buhay hami masiapulan, dalagabi tarapul hola di bagasan asi dohot tolong ni roham. Nang song-songon niya letuhan, dinahubigi hami, totong na adong dodongan nami keluarga nami, na masuk tu tonga-tonga ni huriamon, atong homa na madongani keluarga butar-butar, dohot inang borupa na letuhat do enakon na sida, asa totong nagabi huria na olo pasangapok ko, jalan na totong na olo madohoti sudi aka kegiatan na adong hupatu pahami di tonga-tonga ni pasoran nami di huriamon. Suang-songoni maletuhan nang di nang patupahon rapat majelis di tonga-tonga ni huriamon. Ho matotong Tuhan na mabuka roha dohot pikiran nami. Ho matotong Tuhan na mga jari-jari hamid dohot naman ni roha hemi sa luhut na. Asa ahape na naing rencana honon nami di tonga-tonga ni huriamon. Gabi buhi ulahonon nami li Tuhan. Jala totong di bagasan las ni roha hami pasahaton di tonga-tonga nami. Jala buhi hami totong ali Tuhan. Lahu patupahon nak kanauli na dinggan dimiki majuan ni huriam GKPR beson le Tuhan. Song-songon ni le Tuhan, diari sa daryon, naing mulan nami ma akay nakon nami, laho belajar kataisasi ale Tuhan. Ho matatong na madongani akay nakon nami, na mga leho bisok tu na sida. Asa totong ay Tuhan marbisok tu na sida tujulan naryon, laho pasangapok ko. Asa anggiat marhite hatam naong pinasyajaran na sida. Buhay na sida Tuhan makatidako ko di tonga-tonga ni ngulo na sida. Na hulak ko do ale Tuhan sipudyon nami. Hulak ko do ale Tuhan pangalulan nami. Di tonga-tonga ni ngulo namion. At tongalani mali Tuhan sude mahuriyaw mo pasaat tami toho. Asa homal Tuhan na madjagay hami. Jala ho totong na mangudihok kami di tonga-tonga ni ngulo namion. Asa totong mardamesonak kami. Di na mangulahon na kaulon nami hami. Di ganup akay nga nanawibi. Suang-songon ni mali Tuhan hatam na nagtolas to hami apala ditikyon. Parguguy parbisuki hami lang mga tusi hatami. Asa totong nagabi ula-ula nami laho mangulaho na kulon nami di Portibyon. Gabi buhay hami totong al Tuhan mangulaho na ka ulaon ho Bartolomo ni rohami. Suang-songon ni ma nangina nami na nang pasahaton hatam di tonga-tonga nami. Totong parbisuki parsalay na sida. Asa totong marsahalan na sida. Lao pasahaton hatam. Di tonga-tonga nami, di tonga-tonga ni ruas ni huriam GKPR bersyon. At tongalani mali Tuhan, pasahat kami matangi ang Panginoon namin tuho, di ba sanggor niya anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Pinuji pinasangap maguarmu namar muliai. Ale Tuhan debata Jehovah pardinggan basa. Mau liate disombahon rohanami tu adopanmu di bagasan sadarion. Alamanok tong doa si duhut holong ni roham. Na setotong madongan ni mangaramoti daging duhut to dinami. Ipataruho hami ale Tuhan siap bagas nami be. Boy hami marpungu di bagas coromon. Mamuji pasangapon guarmu namar mulai. Ibagasan satikion ale Tuhan. Dinalao naing manangiok kami di hatam menabadiai. Pasu-pasu jala rajai maroha dot pikiran nami. Asanggiat ale Tuhan hatami. Boy marurat marparbui me ale Tuhan di tonga-tonga ni ngolu nami. Mau lihate madiho ale Tuhan. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tu adopanmu nabadiai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata. Nanay tabege di bagasan minggu tasadarion. Imana tersurat di buku Pesalmen. Buku Pesalmen bidu 36. Mamukamai sian ayat paunopon. Sahat rodi ayat pasapulu sadahon. Asarap tabuka bibelta. Pesalmen bidu 36. Mamukamai sian ayat onom. Sahat rodi ayat 10 sada. Songonon madidok hatani tuhata. Tolhas rodi langit do aka asini roham ali Jehovah. Tolhas rodi aka obundo hasitonganmu. Sobokon aka dolok ni debata do hati goranmu. Doson aik na sumardo aka panguhummu. Di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale Jehovah. Tung na arga situ tudo asini roham ale debata. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habong mudo aka anak ni jolma. Di hamahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupon hodo tu nasida sian batang aik ni aka hai somi eden mi. Ay di labung mi do mual hangoluan. Di bagasan hati oron mi hui dahami hati uron. Say panene maasi ni roham tuakan na tumadaho. Jala hati goranmu tuakan na ujur marroha. Ido anggo sahatna. Horas madihita damang dohot daina. Di bagasan sadarion tema nagabe ojahani jamitata ima debata para siroha na manoto. Amanami dohot inanami na hinalongan ni Tuhata Yesus Kristus. Ganup tikido boy idaon jala dayon songot dia do asini rohani debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni jolmai. Sian hamoraon na do saluhut hita majalo na adong di ngolut taon. Siat debata do hita majalo na adong di ngolut taon. Jala ima asini roha ni debata. Ima holong ni roha ni debatai. Di patudu debata do asini rohana. Sian maragam cara tajalo di bagasan ngoluta ganup marsada-sada. Alani ido amanami dohot inanami. Asini roha ni debatai. Didok do asini roha na manoktong. Idok bahen didok temata. Debata para si roha na manoktong. Molo didok manoktong berarti dang muba, dang mosebe. Dang magobe. Ngahot berodi sa leleng ni leleng na. Ido ubahan di doa asini rohani debata nama noktong. Namian di tonga-tonga ni ngolu ni jolma akana porsea di Tuhani. Ima debata para si roha nama noktongi. Debata na seolo muba. Debata na seolo maninggalhon akasiseana. Aha penamasa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutai. Jadi debata para si roha nama noktongi. Dakya maninggal ho kita akan porsea.
Alai ise do naya maninggal hon debata. Debata do na maninggal ho kita, mana kita do na sering maninggal ho Tuhani. Na sering terjadi jolmai do na ulo maninggal hon debata. Alai ko ta ingat do amang do dainang molo asini rohani debatai, molo holong ni debatai, dakkia muba, dakkia maninggalok kita. Sadetik pe di ngolut tahun. Alani ido di bagasan, turpu jamita di mingguta sadarion, di papatar doa asini rohani Jehovah, ima nama mar permuati rohani debata, mida akka pardosai. Takas do tajaha amanginang di pesalmen. Molo tajaha sian ayat na parjolo saat ro di ayat na palimahon. Bohado di si di patorang di bagasan hajahato do jolmai. Di bagasan huasoni dosa do jolmai. Naso mabiar maradopon debata. Alai di dok say mulak do rohani debatai maradopo jolma pardosai. Say mulak do holong ni debatai, marnida jolma pardosai. Ido na dirajumi par pesalmenon, godang asini roha ni debata na dipakilalau di bana di tonga-tonga ni ngoluna. Godang asini roha ni debata na madonga ni ibana, mangaleho gogo tu ibana, di na manogu-nogu ibana di ngoluna siganu pare. Manogu-nogu dohot manarihon ngoluni bangsoy. Ido na dirajumi para pesalmen na adong diturpuk jamita sadarion. Alani ido molo tabereng nakin di ayat ono. Bohado didok disi tolhas ro di langit do akka asini roham ale Jehovah. Tolhas ro di akka obundo hasitongan. Marhite ayaton di gobar hon par pesalmen do bagas dohot bidang ni asini roha ni debatai. Na macay tibo, na macay bidang, na soboy di bahin manang isepe na adong di hasianganon. Jadi dirajumi par pesalmenido, holong ni roha ni debatai, asini roha ni debatai, dang adong natuk patu pahoni manang isepe di hasianganon. Apalagi mahita jolma, dang naloboy tapatupa, songon asini roha, songon holong nasiat debatai di tonga-tonga ni ngolut tajolma. Bahkan di dalam kehidupan kita pada saat ini juga, mauldo taulahon, mauldo ta aplikasihon holong nasiat debatai di ngolut taganup marsada-sada. Wasa didok songoni amanginang, boydo berengota songot dia namasa nuengon. Bahkan na tua-tua do ti anak kon sanggup dorang marsyatuan. Jadi molo nunga songoni, di dia mah tubuh holongnya. Akan nama riboto sanggup dodang marsipak kulingan. Akan nama rahanggi sanggup do mabaim perbadaan. Jadi bohado bui tapatupa holong nasihat Tuhani. Molo hita na keluarga dekat pe dang bui dame. Ido umbahan didong dang adong na bui mangulahon asini rohani debatai dang adong naboi patupahon holong nasiat debatai di tonga-tonga ni hasianganon. Moloso mardongaton rap dohot Tuhani. Alani ido di amanami dohot inanami. Mari teturpu jamita di bagasan minggu sadarion. Didok do molo asini rohani debatai. Dakya mamilit isedo nanaing di pasahat. Dakya divereng tuise dohu pasahat pasuk-pasukon. Dakya divereng bohado kehidupan ni jolmai. Bohado ekonomi ni jolmai asa di pasahat debata asini rohana daun. Holak kita jolma do songoni. Mamereng rupa molo naing maka holongi donganna. Holak kita jolma do mamilit halak nanaing si haolongatta nanaing si donganatta alai molo debata dang mamereng rupa amangina dang mamereng sangot dia do hita dang mamereng sangot dia do ekonomi sangot dia do pendidikan tidak tu saluhut
akan naporsea nama jakon debata di tonga-tonga ni ngoluna di pasahat debatado di patupa debatado asini rohana holong nai di patudu do nalao madongani mamasu-masu ngolu ni jolmai. Jadi alani itu di bagasan minggu sadarion didok do tuhita bahwa debata para sirohai dang marbatasi dang marlimit. Kola si panganan do na adong kaladuarsa. Alai molo holong nasiat debatai. Tidak ada batasnya sampai kapanpun. Alani do di amanami doot inanami. Debata di gobarhon ima debata na marhuaso di tonga-tonga ni ngolu ni jolmai. Debata na so adong duana di hasyanganon di dalam kehidupan kita dikatakan bahwa Allah itu adalah Allah yang kekal. Allah yang penuh kasih. Karena Allah itu sendiri adalah kasih. Debataido holongi. Tuhan itulah kasih itu sendiri. Ido ubahan didok makanya hangoluhon ma holong nasian debatai. Hangoluhon ma asinirohan nasian debatai. Asaboy tapatupa. Holong di tonga-tonga ni ngulut taganup marsada-sada. Jadi molo taja manginang di ayat napapituhon didok. Sobokon akadolok ni debatado hati goranmu. Doson aik na sumardo aka panguhumu. Di parmudu mudu hodo jolma dohot pinahan ale Jehovah. Molo tarajumi do amanginang ayat napapituhonon. Naing pataridahon. Patuduhon asini roha ni debataon bersifat holistik, bersifat menyeluruh. Dakolan didok disi tuholat tujolmai di patudu debata asini rohana. Dang didok di ayati holat tujolmaido, holan jolmaido na di parmudu-mudu debata daw. Alai didok do di parmudu hodo jolmado pinaan ale Jehovah. Berarti saluhut na adong di tonga-tonga ni hasyanganon. Debatado na parmudu-muduhoni. Debatado na marhuaso disi. Debatado na mangaramoti i. Debatado na manggonggomi i. Jadi dakolan hita jolma na di parmudu-mudu debata. Dakola kita jolma na dihaholongi debata. Ale saluhut na adong dihasyanganon dihaholongi debatado. Hape Roma hita. Jolma pardosa nagale. Holan makaholongi do ngajol mape susah. Sipata umuran nama makaholongi akapinahan daripada jol manuaing. Ukolong nama rohani jolma mamereng binatang daripada jol maisad diri. Jadi molo nga masa songonon amanginang. Lau tu dia nama hita. Lau tu dia nama haporsyanon ni buan. Kan ido? Molo debata na marhuasoi. Debatan unsung gogoi boy makaholongi jolma do saluhut na adong dihasyanganon. Hape hita isema. Nama milit-milit na law si haholongan. Berarti molo ide penata patupa, molo ide penata ulahon. Berarti merasa utibo do hita sian Tuhani. Merasa berkuasa kita daripada Tuhan. Alanido di amanami do inanami marite turpujamita di bagasan minggu sadarion di paingut do. Asa unang manian. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutai. Holongi holat taulahon dia kajolma nama kaholongi hita. Unang manian tapataridahon holongi holat tua kajolma na adong di ibana. Ala napogo si mana dang perlu si holongan. Ala swadong nalaw si buaton siya ni dang perlu si hahulongan unang songoni. Alay songod dia pe ikon boy do hita pataridahon patuduhon holongi di tonga-tonga ni ngoluta si ganupari. Ido tadana hita naong majalo asini rohan nasian Tuhani. Ido tadana hita naong majalo holong nasian Tuhani. Boy hita mangulahon holongi di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluan. Alane ido amanami do inanami. Molo tabereng di ayat na pawaluhon. Satu ayat na pasiyahon.
Di silam tarida do songo dia asini rohani Tuhan debata dia kajolma na dia sianna. Marhite hatana madok tung arga situ tudo asini roham ale debata disarihon jala di parmahan debata hita biru-biruna. Tung arga situ tudo asini roham ale debata. Jadi dihamu amanami do inanami moladong suku-sukun songonon tuhita. Argado dipakilahon rohamuna asini roha nasiat debatai. Tangadong mga lusyate. Naragu do hita manang na merasa bingung. Argado dipakilah rohata asini roha nasiat debatai. Puji Tuhan. Berarti taboto dope madok mau liate. Ala argahon asini roha nasiat Tuhani. Alai mau lo so argain na bertobatlah mulai hari ini. Karena kita hidup di dalam kasih yang daripada Tuhan tidak bisa terlepas dari situ. Dan adong jolmai boi mangolu maluasian asini roha nasiat Tuhani. Karena tidak ada di antara kita yang mampu hidup tanpa Tuhan. Tidak ada kita yang mampu bertahan tanpa kasih Tuhan. Tidak ada kita mampu bernafas tanpa pertolongan Tuhan. Jadi argahoma asini roha nasiat Tuhani. Asa argahita di hadapan ni debata. Alani do amanami do inanami. Ikon argado asini roha debatai. Baru peta boto madok mauliate Tuhan disaluhut pasu-pasum. Mauliate Tuhan boido peau marhahi pason. Mauliate Tuhan boido peau marminggu sadarion. Rajumi hamu mea manginang dang ala gogomunai alani Tuhan idui. Makana didok ingut mah madok mauliate tua dopan ni debata. Songana didok nakin di ayat walui. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habong mudo aka anak ni jolma. Dia do lapatan ni ayaton. Dang tarbahen jolmai mabahen nadenggan. Molo borhat sian hadirion nasadiri. Dang tarbahen jolmai mangalaka di bagasan ngoluna. Molo mangasahon gogona sadiri. Makana didok ikon marpangusadeon tu asini rohani debatado jolmai asa talup mangulahon nasitong jala nadenggan maradopon dongan na jolma tarlumobi di adopan debata. Jadi moloholan mangasau diri sendiri do dang nalaboy tapatupa nadenggan di ngolut taon. Alana moloholan mangihut pang pikiran sendiri do hita. Berarti di buon mahita tu pikiran ni portibion. Di buon mahita tu huaso ni hagugulapan. Di buon mahita mangulaon akan najahat molo holon mangasahon pikiran sendiri. Makana didok ikon marpangusadean di asini rohana sian Tuhane. Iko tu Tuhani do hita marhaporusan. Asa totong hitang mardalan di hati goran dohot hasitongan ni Tuhani amin. Iya amin. Berarti mau lo nga amin tadok ikut taulah doyate. Menang amin tadok ape hola keluar sepitu di gereja nggak lupa susah ada songoni. Berarti kalau amin berarti siap mau lakukan. Ikut tarida do parbuena di tonga-tonga ni ngoluta. Asa gabe pasu-pasu hitate manginang. Iya. Jadi namangihut didok hata ni debata. Asini roha ni debata naso hadodoa ni do namar mahani hita. Dohot marmudu-mudu saluhut pangisi ni portibion. Jadi mace arga situ tu do asini roha na siya Tuhani. Ido ubahin didok unang lupahon basa-basa ni debata di tonga-tonga ni ngulung. Unang lupahon debata di pardalanan ni ngulung.
Ai Tuhanido na mga liugugo, Tuhanido na marmudu-mudu, Tuhanido na patuluson sa luhut akka na hinirim ni rohatay. Jadi sampai lu aja pehita mangula, molo sorap do Tuhani hita marisuang do sudinay. Tetapi sedikit yang kita kerjakan ketika Tuhan memberkati, itu akan menjadi sangat luar biasa. Jadi ingat tamu may amanginang. Molo asini roha nasiat debatai, macai argadoi di ngolukku, macai argadoi di ngolu ni keluargaku, macai argadoi di parkarejoaku, macai argadoi manang di dia peau maringanan. Karena itulah yang menentukan karakter moral dan attitude kita. Alanido amanami doot inanami, molo didok nakin di hatani Tuhan didok. Jala di painupon hodo tunasida, sian batang aek niaka haisau ni edenmi. Dia do lapatan ni amanginang, imana lao madok, dang di paloas hita di bagasan hasusaan. Dang di paloas hita mauas jala aturaparon. Itulah Tuhan yang kita kenal itu. Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang kita puji itu adalah Tuhan yang sangat luar biasa. Dia tidak membiarkan kita menderita. Dia tidak membiarkan kita kesusahan. Alai didok. Di painupon hodo tunasida sian batang aek niaka hai saumi edenmi. Berarti ada jaminan di dalam Tuhan. Berarti mau mardalan hita rap Tuhani, mangolu di bagasa Tuhani, dang ayot tabe aka pardangolan, dang ayot tabe aka parukilan. Molo tumpe tataon aka si taonon, molo tumpe adong pergumulan di ngolut taon, bahin me gabe patuguhon hapor syota. Unang gabe tabain ni gabe dalan lao maninggal ho Tuhani. Ale tabain masa luhut na masai, gabe dalan di hita lao pajonokot diri tu Tuhani. Jadi di dalam Tuhan itu ada jaminan yang sangat luar biasa. Jadi molo songon nangalut otik daging munai dapat to Tuhani. Pasaha tu Tuhani. Molo songon na asing, molo adong persoalan di tengah-tengah ni keluarga ta, pasaha diri tu Tuhani. Unang perjolo pasaha tu tetangga. Ay molo perjolo tu tetangga. Hatok namai gabe koran berjalan. Atu rasada don tapa buah urangata, olo do gabe 5 molo ngasaha tu tetangga. Alai molo tapasaha do tu Tuhani. Nasadai menjadi solusi jika kita bersama Tuhan. Alanido amanami doot inanami. Di bagasan turpuk jamita di minggu tasadariong. Molo olo hita. Mangolu di bagasan asini roha ni Tuhani. Berarti olo mahita di parmudu-mudu Tuhani. Molo olo do hita mangolu di bagasan holong nasihat Tuhani. Berarti olo mahita mangulahon holongi unak kolong majalo ale dangolo mangulahon gabe mate duan nonane. Jangan hanya mau menerima kasih daripada Tuhan tetapi tidak mau menyalurkannya kepada orang lain. Itu akan percuma. Alai didok molo nunga tajalo asini roha nasihat Tuhani berarti radema rohata lalau patu pahoni mangulahoni di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutai. Jaya manginang molo nunga mangolu hita di bagasan asi dohot holong ni roha ni Tuhani. Macai sonang ma parngoluatta. Macai uli masa luhut perdalanan ni ngoluan. Dang adong be masa aka cik ni roha. Dang masa be aka pertukaran di tonga-tonga ni keluarga. Dang adong be aka yanakon na melantarhon orang tua. Dang adong be na tua-tua na pasiasyak ko geleng na. Dang adong be akan na marhanggi marsi tokaran. Dang adong be akan na mariboto dang marsi pakulingan. Jadi macai sonang do mangolu di bagasan holong ni Tuhani. Jadi di bagasan minggu tasadarion asa patar tarida debatana para sirohai mangolu jala mangula di ngolu taganup marsada-sada. Berarti ikon manian talehot dirita, talehot rohata, talehot pikirata, holatu debata.
Asa boy tapakilahon, songod dia do tabuna, songod dia do sonangna, pasu-pasu basa-basa nasian Tuhani. Jadi amanami dohot inanami, nampe torok jolma, naso haru puas dope di pardalanan ningoluna, tetu molo mangulu hita di hasyanganon, dang boy holan hasonangan, holan lasni roha natadai siganupari. Tetu ikon jupangata doa kahasusaan, ikon jupangata doa kahamaulan, sipata olo do marsak kita, sipata olo do marungut-ungut kita, jala sipata olo do madele hita di bagasan ngolutai. Alai marhita turpu jami taon, nung adilehon debata hita dame dohot sonang ni roha. Nung adipatu pa debata dame dohot sonang ni rohai. Jadi dok dakolan rohatta manang pikiratta di pasonang debata. Alai dohot do nang ngoluta siganupari di parmudu-mudu debata, di pasonang debata, di padame debata. Jadi turpu jamita di bagasan sadarion macai arga situ tudo nalau patoguhon haporsyata akana porsea. Molo tahangoluhon, molo tabege jala taulahon. Alanida uriana inawangan itu ata Yesus Kristus. Namangihut sian hata ni Tuhanon. Di patorang do marhite turpo jami taon di dok. Debata para si rohai. Ima debata mual ni hangoluan dohot hatiuron. Marhite hataon naing mangalehon semangat nai baru tuganup hita jolma di nama dalani ngoluta di hasyangan. Terkhusus mai di tahun 2022 nama cai gajang dope sidalanata. Sadarion minggu patoluh dope naung tadalani tahun 2022. Berarti gudang nai dope minggu nanaing silewatan. Alai di dok hatani Tuhani debata mual ni hangoluon dohot hatiuron. Jai molo mardala tita rap dohot debata berarti Jepang tama hangoluan nasa leleng ni leleng na. Molo mardalan hita rap dohot debata berarti mardalan mahita di hatiuron ni Tuhani. Mardalan mahita di dalan ni Tuhani dang bedi haholoman. Ala didok debata do mual ni hangoluan dohot hatiuran. Jai molo rap do debata hita madala ni ngoluan totuy Jepang tama ngolu na marhasonangan ngolu nagok asi ni roha amin. Iya. Jadi kota amit do di tahun 2022 gabe tahun para si rohani debata. Ikota amit tondo tahun 2022 ini adalah tahun yang jauh lebih baik daripada tahun sebelumnya. Tahun menjadi tahun berkat di dalam kehidupan kita. Karena janji Tuhan pada hari ini sangat luar biasa bagi kita orang-orang percaya yang mengatakan bahwa kasih Tuhan itu setia bagi orang yang selalu mendekatkan diri kepada Tuhan. Alani ido amanami dot inanami. Jadi molo naing mangolu hita pajonok madirita tu debata. Molo naing margogo hita ikon mata pajonok dirika tu Tuhani. Ai ibana do hangoluan dang adong na asing sian debata. Jadi dang pola lu jahamu mangalului hangoluan di hasyanganon. Holan di debata do Jepang ta hangoluan nasa leleng ni leleng na. Jadi dapot to matuhani, pajonok madirim, asa dapot tangulu sa leleng ni leleng nai. Jadi unang loja be mangalului hangoluan di hasyangan, unang loja be mangalului hagogoon na siya portibion, hola Tuhani ma fokus. Karena di dalam Tuhan segala sesuatu yang tidak mungkin akan mungkin. Kalau kita percaya, mulu mangulu ha porsyaon ni. Alai mulu so mangulu ha porsyaon. Martangi yang pehita sata bulunon dang nalo dipatu pada bata mujizat tidak. Karena imanlah yang mewujud nyatakan mujizat itu di tengah-tengah kehidupan kita.
Jadi diamanami dohot inanami, molo naing hipas daging dohot todim, molo naing jepangmu akan nahinirim ni roham, molo naing berengonmu keluargam dengan parsauranmu dengan dapoton matuhan debata mual lihangoluan dohot hati urone. Jadi molo naing jepang tado akan na dengan di tonga-tonga ni ngolu tahun ikon debatado na tadapoton. Molo naing dipatulus Tuhan ido akka sinakapan ni roham, berarti pasahat diri tu Tuhan. Molo naing berengonmu do keluargam, mangulu di bagasan dame, mangulu di bagasan hasonangan, mangulu di bagasan hasadaw ni roha, di dia do dapot taholandi Tuhani. Makana keluarga naso mangulu do jaladang mardalan rap do Tuhani, ima keluarga na sipata selek maun, sipata naboha maun, sipata masuk angin, sipata gembung kan. Alai malo keluarga na mangolu di bagasa Tuhan, ima keluarga na gabe pasu-pasu, manang di dia pe ibana maringanan. Alani ido amanami doot inanami asa jupang tahatiuron ni debatai nama noguhita tuhasitongan berarti ikondo mar pakirimon hita tu Tuhani mar haporusa tu Tuhani meyakini bahwa di dalam kehidupan kita Tuhan akan senantiasa bekerja dan berkarya di tengah-tengah hidup ini. Jadi manang aha pena masa unang begang gorohatta. Apalagi isu-isu nuengon macai godang do mengganggu pikiran, mabain madele, mabain lam mate haporsyawan. Tetapi hari ini Tuhan mau ingatkan apapun yang terjadi, tetap peganglah Tuhan di dalam kehidupan kita. Karena di dalam Tuhan ada jaminan hidup yang sangat luar biasa. Di dalam kasih Tuhan ada keadilan. Di dalam kasih Tuhan ada sukacita. Di dalam kasih Tuhan ada berkat yang sangat luar biasa. Maka hidupilah itu di dalam kehidupan kita. Asa saluhut kita akan naporsyai. Boy mangolu di bagasan pasu-pasu nasian Tuhani. Jadi molo tungpe dihilalahamu songon nengelut pamatangi sipata naik asam urat, naik kolesterol, naik masude. Ingat ada Tuhan yang memampukan kita. Ada Tuhan yang menguatkan kita. Jadi songoni dodaka inanami ak naulang sia di hatuan munaon ikon tetap do marsi hohot holan tu Tuhani. Aladang boy be onggo gogo tasadiri do nata pangasahon. Tetapi jika berjalan bersama dengan Tuhan, segala sesuatunya akan menjadi sangat luar biasa. Alani ido di amanami doot inanami na hinalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ingot ma adong do debata parasi rohai na mangodihon ngolum. Ngolu na jonok tulabung ni debata ima ngolu na marpardomuan tu debata ngolu na tiur ido ngolu na makilalahon asini roha ni debatai. Alai sabalikna ngolu na sirang jala madaw siya debata ima ngolu na say totong dirajay haholomon ni portibion. Jadi molo naik marsinodang ngolum jakon ma debata na marsinodangi. Jakon ma debata na mabuan hati uroni. Asa marsinodang ngolut taon di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluan. Alanido marhite ayat pasapuluh sadahon. Ditogihod dohita tungolu na totong marpakirimon di bagasan tangyangta. Ida umbahen didok di ayat 10 sada. Sai panene maasi ni roham tuaka na tumadaho jala hati goranmu tuaka na ucur marroha. Ikon tetap do marpakirimon di bagasan tangiang asa manoktong asini roha ni debatai mian di tonga-tonga ni ngolu ni akana porseyai. Ay holan asini roha ni debatado na boy mabain ngolu ni jolmai taruli di akka ngolu dohot
hangoluan na dipasikop di bagasan Tuhan Yesus Kristus na rotu portibion. Alan ilo dihamu amanami doon inanami na hinalongan ito ata Yesus Kristus. Mulai sadarion, jakon ma, hangoluhon ma, holong asiniroha na siya Tuhani. Asa ima nagabe patuguhon ha porsyota, ima nagabe patuguhon ngoluta, ima nagabe na parmudu-mudu hita. Jala ima na mabuak kita tuhanguluan na saleleng nileleng na amin martangyang mahita. Mauliate ale Tuhan disombahon rohanami tuadopanmu. Nungabi ale Tuhan ditangihok kami hatami. Napaingoto kami sa luhut akka na porsea. Asa mangulu mahami ale Tuhan di bagasan holong na siyakoy. Posdorohan nami diho ale Tuhan. Nalehonon mudo gogo tuhami ganup marsada-sada. Asa boy tarulok kami hatam di bagasan sadarion. Marparbue mi ale Tuhan di tonga-tonga ningulu nami. Asa manoktok kami ale Tuhan mangolu di bagasan holong na siya Tuhani. Mangolu di bagasan asini roha na siya Tuhani. Asa boy ale Tuhan dipakilalok kami dame na siya debata. Mian di tonga-tonga ningolu nami ganup marsada-sada. Moliate madiho ale Tuhan. Di bagasan sadarion. Upasat hami do totong ngolu nami tu bagasan tanganmu. Asa pake mahami ale Tuhan hobar tu lomo ni roham. Mian moho ale Tuhan di tonga-tonga ni ngolu nami. Mian moho di tonga-tonga ni keluarga nami. Mian moho ale Tuhan tarlumobi di tonga-tonga ni huriamon. Asa boy ale Tuhan hami mangolu di bagasan holong na siat debata. Mangolu di bagasan hasadaw ni roha. Mangolu di bagasan haserepon ni roha. Asa dipuji dimuliahon maguarmu na marmulay. Muliate madiho ale Tuhan. Upasat hami tangiang namion. Halan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami tuadopanmu na badiyay. Amin. Hatani debata, ujahani aporcaota, lau pasatu piliata, imana tarsura di 2 Korin, bidusia ayat pitu songonoma di dok isi. Ganukma nyojar ni rohana, unang ma sian muruk manang sian nasutar jua. Ay di haholongi debatado nalas roha mangalehon. Amen.
Rima hita jongjong. Tatangnya koma pilihat tau tuadu pandiri bata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Di parhatopot rohanami do siat uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasauli basa na mauliutus. Di son hupasatami do pilihan hamolesan nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion. Asa gabi dala panidangion. Parsaora do ulaun asin roha di huriamon. Baem mangulunami gabi pilihan na hobar tulomoni roham. Jala parsidohot parohon harajaomu. Holong hasitonga do hademeomu di sadok portibion. Buhay ma rohanami marhite-hito dudim. Asa saya totong madok mauleate tuho. Di bagasan gorni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaomu, say saok malamani roham di manutuango songon na di Banua Gijang, lehon madihami sa darion hangulu siapari, say sa marusa nami songon padesa nami, dinusa ni dongan na mardu sa tuhami. Una kami tugiyo to pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewa Tama hita. Di sondakot Tuhan Dewa Tama bohina tu hita. Jala asima rohana midahita. Di dopakot Tuhan Dewa Tama bohina tu hita. Jala di pasaorhom madabena tutod ditabi. Amin. Shalom.
maksudku kelak